Umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai meusidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ie mata, umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai meusidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ie mata. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Breh that neuseuôt saleuem goe. Hana pakat lé. Aneuk dara-dara nyang balée pula lôn HP. Ha? Ayak. Keu nyang ka teuntèe saleuem. Nyang lagèe nyan saleuem beureugen malaikat nyan teuk. Takot ureueng meudoa nyang kon-kon. Takot ureueng geukheun lé malaikat beuruyang rayo keuh. Beupéng po keuh. Beudeuk-deuk droe keuh. Ya inong-inong beubèk na lakoe keuh. Ya agam-agam beuruk keudroe keuh. Taulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai mi, kon aneuk dara cong balée, ya ka hana lakoe, aneuk miet ubit nyoe. Kok teugai sok saleuem, ya ka hana lakoe. Beukah. الحمد لله الذي أرسل رسوله ليظهر على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أصحاب العقول وعلى آله وصحبه ذوي الغفور. أما بعد. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى في آية أخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تعالى في آية أخرى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صدق الله العظيم وصدق النبي رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Jamaah sidang pendengar isi surga yang kami muliakan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sejenak di awal perjumpaan kita pada malam yang berbahagia ini, senantiasa kita memuja dan memuji Allah, empunya alam semesta. Allah ureueng syiek lôn, nyang ka lheueh geu-utus sidroe nabi deungon nama Muhammad, merupakan khatimun nabiyyin, penutup segala rasul-rasul yang diberikan oleh Allah kepada kita umat akhir zaman, nabi penutup segala rasul-rasul yang dijamin surga oleh Allah di yaumil qiyamah kelak. Ureueng syiek lôn, Nabi Muhammad merupakan seorang nabi yang melalui beberapa etape seleksi. Neuciptakan nabi dan rasul kureueng leubeh seukati 2 laksa lé Allah Taala, 124 ribèe droe. Salah satu di antaranya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah neupiléh 313 droe rasul. Nabi Muhammad juga terpilih salah satu di antaranya. Óh lheueh nyan Allah neupiléh 25 droe nabi dan rasul yang wajib kita ketahui dan wajib kita imani. Harus tahafai, harus taingat, Nabi Muhammad juga berada salah satu di antaranya. Oleh nyan lom Allah neupiléh limong droe ulul azmi. Nabi Muhammad termasuk salah satu di antaranya. Seleksi yang terakhir ureuëng syiek lôn, Allah neupiléh sidroe Nabi Khatimun Nabiyyin, sebagaimana yang disampaikan lé Allah, yang difirmankan lé Allah dalam Al-Quran, kalam beliau. Allah neukheun, Khatimun Nabiyyin, yakni Nabi Muhammad, hanya sidroe nabi yang dipiléh lé Allah Taala selaku nabi penutup segala rasul-rasul, nabi penutup, nabi akhir zaman, la nabiyya ba'dah, teupiléh nabi lôn, yaitu Nabi Muhammad, nabi droeneuh dan nabi geutanyoe banmandum. Di mana pamalam yang berbahagia nyoe, nabi yang sangat istimewa dengan nama Muhammad, merupakan nabi geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe pula telah diadakan peringatan hari lahirnya Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Dayah Balai Pengajian Darul Mukhlas. Ayak, peue nan dayah awak droe keuh? Ha? Beurayeuk. Darul Mukhlas. Dayah Darul Mukhlas. Ha. Nanggroe-nanggroe ataupun tempat ureuëng-ureuëng yang ikhlas. Tameulakée bak Allah, kita yang berada di tempat ini, ureuëng syiek lôn, ummi, aduen, adoe, nyang dara-dara, nyang inong, nyang agam. Ya Allah, dengan berkat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, bunoe uroe kamoe meudike, bunoe uroe kamoe rayakan maulid, bunoe uroe kamoe meukhanduri, bunoe uroe kamoe peringati hari lahirnya Nabi. Malam ini kami adakan dakwah tausiah yang akan menjadi penyejuk dalam hati kami nantinya. Semoga, ya Allah, semua yang sudah kami lakukan ini menjadi saksi di yaumil qiyamah untuk geutanyoe tarumpok syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat beliau sekalian yang telah berkontribusi tanpa henti untuk memperjuangkan akidah yang suci ini, akidah Islam. Walaupun lé geutanyoe pahami, geutanyoe yakini, adoe, ureuëng syiek lôn, umi, akidah Islam, syariat Islam sudah digerogoti, sudah mulai dipeuanco, diombang-ambing dengan fitnah yang luar biasa. Sayati zamanun ala ummati, akan trok saboh masa kepada umat lôn, Islam akan hengkang di tempat yang mulia ini, bahkan di Aceh, ureuëng syiek lôn. Dan meulakée masa tersebut bék geutanyoe rasakan, insya Allah, di tangan ureuëng-ureuëng bijék mata nyang na di dayah Darul Mukhlas nyoe, Islam akan kembali ke mercusuar sebagaimana yang pernah dilakukan lé Iskandar Muda padum reutôh thon nyang ka u likot. Nyang lôn tuan peumulia, Abi di balée, nyang beliau mantong dalam kondisi kureueng sehat. Nyan meunan, nyoe? Abi kureueng sehat, nyoe? Nyoe? Neumeudoa, "Ya Allah, dengan berkat mukjizatnya Nabi Muhammad, dengan berkat para alim ulama, dengan berkat meupeurayeuk uroe lahé Nabi-nabi, ya Allah, Abi kamoe beupuléh." Jiteuôt aneuk. Neubi Abi beusehat. Neubi Abi beu-ék geupapah kamoe dalam geubi ileumé peungeutahuan agama. Neubi, ya Allah, andai pun Abi dua uroe teuk akan neuwoe bak Droen, ya Allah, neubi beurok sajan ulama, sajan syuhada dan sajan aulia. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya lôn tuan peumulia, keuluwarga droeneuh nyan. Gurée-gurée ulôn tuan, reukan ulôn tuan, kakanda ulôn tuan, aduen ulôn tuan, yaitu Teungku Syekh Rizal. Malam yang berbahagia nyoe karena beliau telepon mi. Padum thon nyang ka u likot bék na salah, ulôn tuan ka lheueh hadir bak teumpat nyang mulia nyoe untuk dakwah maulud juga. Mungkin untuk kali nyoe, mungkin saja pertemuan dalam kondisi yang berbeda, dan meulakée bak Allah beujeuet keu manfaat bagi ulôn tuan dan kepada ureuëng syiek banmandum. Nyang lôn tuan peumulia, Adoe-adoe nyang mantong geubi peuluang hidayah oleh Allah untuk tetap berada dalam koridor, yaitu neutempuh ilmu pengetahuan agama di dayah, di balai Darul Mukhlas nyoe. Tameulakée deungon seubab na peumahaman agama inoe ureuëng syiek lôn, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang na di balai nyoe, nyang lantunkan Asmaul Husna bunoe, nyang beuet bunoe, nyang baca seulaweuet, nyang meulagu, banbandum ureuëng nyan akan jeuet keu estafet penerus agama Islam di Aceh Utara dan di gampông geutanyoe khususnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sigohlom ceuramah jeuet teumanyong. Halo, jeuet teumanyong. Jeulaih pikeran awak nyoe, kan? Ha. Seumayang siuroe seumalam, 17 rakaat, limong watée. Seumayang suboh na tabaca kunut? Kiban doa kunut? Lagée pernah lôn tanyong di daerah gob. Kiban doa kunut? "Allahumma laka sumtu," ipeugah. Ha. Meunyoe ureuëng-ureuëng di Darul Mukhlas, insya Allah cara. Ha. Hana treb adoe meutuwah. Jeuem barô poh 10. 15 minét tapeugah haba, lewat meu-3 jeuem. 15 minét lewat 3 jeuem hana treb. Teuk azan suboh tapiôh, jeuem meunan? Ha. Nyang bék neupreh lagu. Su ureuëng lagée su towa, pane lagu. Lagée su Iwan Fals, eh? Malam nyoe peue acara lé? Dakwah peue? Dakwah Maulud na? Nan Abdullah mandum? Na? Kau ya agam-agam, pane mungken Abdullah inong. Ha. Ya agam-agam, na Abdullah. Ha. Aminah ya inong na mandum? Ha, jinoe ka mulai malée abi. Boh nan Aminah Abdullah. Kiban cit. Nan Priscilia Markuten. Ha, nyan inong. Ya agam meuseukali geuboh nan jameun. Ibrahim, robah bék Ibrahim, Mas Bram, eh. Zakaria. Hoi, geunan nabi gét keudeh mulia. Hai tem awak jinoe. Peue cit? Jack. Tamah i ujong, Jackie. Meunyoe taboh nan di Aceh, meunyoe nan gét-gét, oh hoi teutap hana gét. Ismail panggilan. Maka jih geuboh. Ismail gét keudeh nan panggilan, Maé ho kajak. Meunyoe Ibrahim jinoe lawét tenar-tenar filem Umpang Breuh. Ibrahim, oi hoi, him, morning tamah ujong. Ha, jadi kadit. Pat lahé Nabi Muhammad? Meukah, pat Meukah? Na keuteupat hana? Simpang Bungkah, wék wie. Ha. Jak malam nyoe insya Allah sithon keumudian trok. Beutôi, meunyoe neuk jak u Banda Horot. Wék wie. Ha, keudeh. Ha, insya Allah trok keudroe. Lahé Nabi di, maté, meuninggai Nabi di Madinah. Lagée geukheun lam lagu, eh. Tanyong lom, taneu dumna carông. Nan ayah Abdul Muthalib, soe? Soe? Nyan. Vokalis Peter Pan, vokalis Noah soe nan ni? Ariel, eh? Lagu nyoe na pernah kadeungoe awak kah? Entah apa. Trok sinyal keunoe nyan. Ayak, nan Nabi Muhammad, silsilah Nabi Muhammad harus kita pelajari. Kenapa? Karena jangankan kita, orang yang berada di luar Aceh, di luar Indonesia, di luar agama Islam pun mengidolakan sosok Nabi Muhammad. Kiban silsilah Nabi. Abdullah nan ayah, lom. Abdullah nan ayah, Aminah nan umi. Lahir di Mekah tanoh suci. Teungku Syekh peurunoe jameun. Ha. Halimatus Sa'diyah teuma nyang menyusui. Abdul Muthalib nek di Nabi. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Rasulillah, salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai ma sidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ie mata, umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai ma sidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ie mata. Dum nan seudeh udeb Nabi Muhammad ureuëng syiek lôn. Malam nyoe geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Siapakah beliau? Beliau adalah seorang nabi yang ditempa dengan cobaan terberat oleh Allah sehingga terpilih sebagai kategori ulul azmi, neujok cobaan yang cukup berat. Lahé dalam kondisi umu padum buleuen, 2 buleuen dalam kandungan meninggai ayah tercinta yaitu Abdullah. Singkat cerita, watée neuwoe ibunda ziarah dari makam Abdullah, trok saboh teumpat di Abwa, meuninggai ibunda tercinta Aminah. Neucok, neurawat, neuhira lé kakek neuh, yaitu Abdul Muthalib. Hana treb umu, 2 thon udeb ngon Abdul Muthalib. Abdul Muthalib pun neuwoe bak Allah, tinggai Nabi deungon paman, yaitu Abu Thalib. Hayak, meunyoe teukeudi na ureuëng peugah, "Bék kapeurayeuk uroe lahé Nabi, bid'ah." Kiban kaseuôt uroe keuh? Ha? Atau mulod keuh bék peurayeuk lé keudeh jeuet? Jeuet? Bék, teutab peurayeuk. Pakon lagée nyan? Karena lam ayat neukheun lé Allah Taala, "Qul ya Muhammad, bi fadlillah wa bi rahmatih, fabidzalika falyafrahu." Kheun, wahai Muhammad, lé gata, dengan sebab rahmatnya Allah, dengan sebab karunia-Nya Allah, fabidzalika falyafrahu, maka dengan wab hal tersebut, falyafrahu, sighat amar geupeugét, maka wajéb lé geutanyoe taseunangi, bahagia dan senang terhadap rahmat dan nikmat Allah. Lam ayat laén Allah neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata, wahai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Artinya apa? Nabi Muhammad neujok lé Allah Taala selaku rahmat. Ayat neukheun, meunyoe na rahmat hadir dalam kehidupan geutanyoe, maka wajéb beurangkasoe untuk senang terhadap rahmat nyan. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi adalah salah saboh beuntuk rasa seunang geutanyoe terhadap rahmat nyang geujok lé Allah Taala, yaitu Nabi Muhammad. Yang selanjutnya, Nabi neukheun lam saboh hadis. Watée geutanyong lé sahabat, nyoe keu iéleumé bacut. Watée geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasulullah droeneuh neupuasa? Limadza tasum?" Pakon droeneuh puasa setiap uroe Senin dan Kamis? Nabi neujaweueb, "Dzaka yauma wulidtu wa yauma bu'istu." Bak uroe Senin lôn geupeulahé lé Allah Taala dan geuutus menjadi rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Artinya apa, ureuëng syiek lôn? Nabi Muhammad merasa senang terhadap hari kelahirannya. Beliau beribadah bukan setahun sekali, tiap minggunya. Kala hari Senin beliau berpuasa. Kenapa? "Dzaka yauma wulidtu wa yauma bu'istu." Bak uroe nyan lôn geupeulahé. Jadi tatanyong teuk, tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi di Aceh. Padum buleuen di Aceh mulod? Mulod sa, mulod dua, mulod lhée, mulod peuet. Troh buleuen Rajab barô béh mulod. Bahkan na mulod lam buleuen puasa. Nyang meunyoe mulod buleuen puasa ka susah teuh. Pajoh mulod saboh malam. Di Aceh peuet buleuen. Di teumpat laén na nyang sibuleuen, na teumpat gob siuroe. Tapi Nabi Muhammad senang terhadap hari kelahirannya. Tiap minggu beliau beribadah, berpuasa. Maka meunyoe taneuk peugah Nabi Muhammad, Nabi senang terhadap hari lahirnya, maka talo tanyoe mi. Tanyoe tameukhauri, tameukhauri ibadah, tameudike tiap sithon sigoe. Nabi Muhammad tiap minggu beliau beribadah karena senang terhadap hari lahirnya. Maka apabila ada opini yang menjuruskan geutanyoe bék peuraya uroe lahé Nabi, jangan memperingati Maulid, itu adalah budaya untuk menjauhkan kita dari syiar agamanya Allah. Watée ka gadôh dakwah, watée ka gadôh maulud, watée ka gadôh syiar Islam, ibeudôh syiar gob, sehingga talo geutanyoe. Maka bék pernah neumundur, walaupun lhée krek ureuëng di dayah Darul Mukhlas nyang peringatan maulud bék pernah neupiôh. Hana teungku nundang lôn lom. Ha, kan meunan? Keu seudeukah hana pike kamoe ikhlas. Darul Mukhlas ureuëng dakwah ikhlas. Keupula pike lôn meuseudeukah, ka lheueh geupike lé panitia jameun. Beukah, wolom. Intinya, Rasulullah ditempah dengan cobaan lahé ateueh donya, Nabi Muhammad dalam kondisi hana harta, hana ureuëng syik sebatang kara, tetapi mampu menyempurnakan agama Islam. Peue konsep keberhasilan beliau? Yang pertama, akhlakul karim. Hana ka seuôt lé goe. Akhlakul karimah. Kon akhlakul meuramah. Ha? Akhlakul karimah. Akhlak Nabi luar biasa. Jangankan kita sebagai umatnya, jangankan kawannya, lawan ikut tunduk kepada akhlak Nabi yang luar biasa. Na pernah teuingat adoe ka tem deungoe cerita saboh? Nyang bajée-bajée baték nyoe ka tem deungoe cerita. Nabi Muhammad pernah masa udeb, watée neuseumbahyang toe Ka'bah, itiek ék unta teuh ulée. Teungoh geusujud, geuklik Fatimah luar biasa. Na keujadian watée geuneuk lewat geubuka pintoe pageue rumoh ka meutumpok ék manusia ikeue. Bahkan nyang paleng seudih, Nabi Muhammad diludah setiap harinya oleh kafir Quraisy yang ada di kota Mekah. Watée sakét, ureuëng-ureuëng nyang aniaya beliau, beliau membalas dengan kebaikan. Neusaweue, neujeungok, sehingga karena neusatok nyang luar biasa, akhlak beliau luar biasa, ureuëng-ureuëng nyang kon dalam agama Islam tamong dalam Islam. Lagée keujadian dalam saboh cerita kitab buku Peutuah Bijak nyang geukarang lé pesantren Lirboyo. Pernah lôn tuan baca, sidroe peungemis tuha ureuëng syik lôn, ôk ka putéh, mata buta, kulét ka krot, tuboh bungkôk, geumita seudeukah di sudut kota Madinah. Igobnyan seumbari geumita seudeukah geukheun, "Wahai ureuëng-ureuëng nyang lewat rab keue lôn, beutateupeue lé gata bahwa Muhammad itu dusta, Muhammad itu provokator, Muhammad itu palék, Muhammad itu hana gét," geukheun lé ureuëng nyang buta kafir Quraisy nyang mita seudeukah bunoe. Tiba-tiba, singkat cerita, adoe meutuwah, karena Nabi berakhlakul karimah, Nabi neulewat rot keu ureuëng tuha nyang buta bunoe. Lewat Nabi, watée troh Nabi keunan, na neumé padum krek beukal, yaitu ruti nyang ka lheueh neupeuhalok, padum neuk aneuëk kurma nyang ka lheueh neupeuleumbut. Watée nyan sigohlom neusuleueng ruti, ikheun lé kafé Quraisy nyang buta bunoe, "Tateupeue lé gata, wahai peumuda nyang na dikeue lôn, Muhammad itu adalah provokator, ureuëng nyang peureuloh agama nenek moyang geutanyoe. Meunyoe kateumé Muhammad, kapoh udeb-udeb." Geukheun kalimat nyan dikeue Nabi Muhammad. Na beungéh Nabi? Na beungéh Nabi? Hana. Nabi Muhammad hana beungéh. Dengan wajah tabassama, dengan wajah senyum. Dalam kitab Nurul Yakin neupeugah, Nabi Muhammad neubeudôh neubeurangkat jamaah lagée biasa. Neupeubuet ibadah lagée biasa. Meunyoe geutanyoe mi, tanyoe nyang dara-dara kadangkala watée tajak beuet, geukheun lé Teungku Syekh, "Hai dara, bék teuga that kaboh beudak malam nyoe. Hana gét hi keuh. Nyan meusaboh keuluwarga tadam. Peue ron Teungku, na abéh péng droe, péng ma droe ku." Tadam, Nabi Muhammad tidak demikian. Beliau dicaci, dihina di depan matanya sendiri, tetap sabar dan penuh dengan akhlakul karimah. Singkat cerita, bacut teuk. Neuwoe Nabi Muhammad bak Allah Taala, singkat cerita, wafeuet Nabi. Watée nyan neubeudôh, Abu Bakar neutanyong bak Aisyah, "Ananda, ya ayah, peue na akhlak Nabi nyang gohlom pernah lôn tiru? Peue na tingkah laku perbuatan Nabi nyang gohlom pernah lôn peubuet? Na, ayah." Nabi sabe geuceurita bak lôn. Geujak lewat simpang sudut kota Madinah. Watée troh keunan neusuleueng ruti lam abah kafir Quraisy. Watée troh keunan neusuleueng kurma. Geupeubuet lé Abu Bakar, lagée geupeugah lé Aisyah. Tetapi watée trok keunan, geusuleueng ruti, kalimat nyang sama iteubiet, "Muhammad nyan adalah pendusta." Watée nyan ru ie mata Abu Bakar. Kiban that, sidroe sahabat nyang sangat neugaséh dan neusayang, tiba-tiba na ureuëng hina, caci dalam kondisi Nabi Muhammad ka neuwoe bak Allah. Geupeugah lé Abu Bakar, "Dudoe mi, tateupeue lé gata bahwa Muhammad nyan kheueh nyang bi ruti keupada gata tieb uroe dan tieb saat, nyang tapeugah sulet, nyang tapeugah dusta, nyang provokator, nyang elanya, nyang luar biasa, ipeureuloh agama nenek moyang droen, nyang keuh nyan Muhammad. Di mana dia sekarang? Ka neuwoe bak Allah. Engkau siapa? Saya Abu Bakar, sahabatnya. Masukkan saya dalam Islam, agama Muhammad. Aku ingin membalas budi terhadap Muhammad yang kucaci dan kuhina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Rasulullah. Pakon? Karena akhlakna Nabi. Nyan, kan? Akhlak Nabi kon ngon sahabat mantong, kon ngon lawan. Tanyoe-tanyoe nyang inong, Mi. Hai Mi, Nabi ngon Aisyah meuakhlak cit. Lam kitab Al-Bajuri di dalam, watée bak phon jilid 1 na geupeugah, Nabi Muhammad tidak pernah memanggil kalimat namanya kepada istri. Aisyah, hana geupeutong pernah geuhôi Aisyah. Beda ngon tanyoe. Tanyoe mandum sare geuhôi nan droe, ya. Nabi Muhammad peue geuhôi? Ya Humairah. Peue makna ya Humairah? Nyang dara-dara. Wahai putih keumerah-merah. Ha. Hai. Hana deuh su ureuëng droeneuh. Ha, wahai putih keumerah-merahan. Man teungku ilôn itam ku, peue geuhôi? Geuhôi ju ya Aswad. Ya. Na keujadian, lé lôn peugah meunan, daerah lôn ideh, Iluk. Geupraktek, hana geuteupeue makna, hanjeuet basa Arab. Geuwoe rumoh geukheun, "Abang, neuhôi keu lôn ya Aswad, beuh." Geuyue hôi lé Teungku Taufik ya Aswad. Geubeudôh geujak beuet. Geutanyong bak teungku, "Teungku, iron hana mesra ngon cok adék neuh." "Pakon meunan?" "Ilôn geuhôi lé cok abang i rumoh ya Aswad, kok mesra keuh?" Geukheun teungku, "Neuyue tamah bacut teuk, jiddan." Ha, geubeudôh geuwoe teuk, peunasaran, geulop kamus. Kamus bahasa Aceh. Bahasa Arab terjemah lam bahasa Aceh. Ya aswad jiddan. Geuteumé makna, itam kléng ka palon. 3 minggu hana geumagun. Geutôb pintoe, hana geupeugah haba rab sithon. Hana peue-peue. Nyang penting beumesra. Geutanyoe meunyoe saboh aneuk nyan luar biasa. Beb. Ho kajak, Beb? Bèk trép-trép that katinggai lôn, Beb. Lagèe kheun lé beureuguek, kan? Oleh nyan na umu aneuk 5 thon barô saboh. Geujak peurumoh meusireuk. Beuleuheun adék. Kulét pisang. Rubah adék. Lecet tuboh adék endeuk. Barô saboh aneuk. Na meuantri aneuk meulimong boh ulèe. Seumoga suboh meunyoe jameun, "Wake up, my honey. Ayo kita tahajud bersama." Watèe na aneuk limong boh ulèe, beudôh suboh, "Beudôh!" Lagèe geumpa watèe tsunami. Spring bed gok-gok keurôi. Beudôh! Ha, tajak keudè meusireuk deungon leuiek. Aneuk likot limong boh, meusireuk deungon leuiek. "Aduh, bang, sakét that lôn leuiek." Buta kah hana ka-eu. Nyan umu aneuk kana limong boh ulèe. Nabi tidak demikian. Nabi tetap romantis dengan istrinya Aisyah. Hana pernah neuhôi nan. Tanyoe nan peurumoh gèt, meusé nan aneuk phon Nur Atiyah. Nyan panggilan pasti Mai Tiah. Nan aneuk phon Ramlah, Mai Ramlah. Nan aneuk phon Maun, Mai Maun. Nan aneuk phon Abdul Kaphu, Mai Kaphu. Ha. Nyang keu meunan ureueng Aceh. Ha. Jadi robah budaya, yue hôi nan beugöt. Bèk malèe neuh. Tapi bèk cit neuyue hôi keu aneuk neuh. Neuhôi keu aneuk, "Abang," ideungoe lé aneuk. Iterjemah ju keudroe. Berarti mak lôn, ayah lôn, abang mak. Ha. Geubeudôh yah geuh, "Adik, adik sayang." Berarti mak lôn, adik yah. Iterjemah keudroe nyang kon-kon sehingga laén makna. Meunyoe keu aneuk, hôi, abi, ummi, ya. Lagée Nabi luar biasa, pernah neulari-lari dengan Aisyah, pernah neujieb beukasan bibir Aisyah, lagée geukheun lé ureuëng nyang kheun lam saboh lagu. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa. Kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis, oh sirah kasih cintamu. Bukan persis novel, mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta, ya Aisyah Humairah. Rasul kasih sayang, Rasul cintamu. Lom. Enteuk mantong. Nabi dengan peurumoh juga berakhlak. Pernah suatu ketika, sidroe istri Nabi neumagun, leubeh sira. Watée leubeh sira, neuhidangkan kepada Nabi. Watée neuhidangkan kepada Nabi, neurasa lé Nabi. Watée neurasa lé Nabi, ada yang lain terhadap makanan yang dimasak oleh istrinya. Seketika apa yang beliau lakukan? Akhlak Nabi luar biasa. Neucok makanan, neupajok dengan cukup tajam sehingga abéh makanan tersebut tidak tersisa. Alhasil, kenapa beliau lakukan demikian? Supaya peurumoh Nabi bék neuteumé rasa makanan tersebut. Apabila ka geurasa, ka muphom bahwa makanan nyan masin leubeh sira sehingga na rasa timbul kecewa. Nabi neupajok dengan abéh kuah tersebut, makanan tersebut, sehingga tetap senyum, peurumoh pun tetap luar biasa. Akhlak. Tanyoe watée geutagun-tagun kuah lé peurumoh di agam-agam abi, tapeugah ju mangat, supaya na gairah geuh. Pulom ban-ban kawen, kadang kala i rumoh maweuek hana geuturi, ya. Watée tinggai sajan mak jameun ineuk mat beulangong, bék kamat nyan nyak aneuk dara saboh. Bék kamat nyan luka jaroe keunteuk hai tueng lé cok abang, kureueng jeulamé enteuk. Jeulamé 30 manyam. Bék tinggi-tinggi that. Nyang inoe na tinggi-tinggi, nyang dara-dara bék tinggi-tinggi. Dua-dua manyam tulak aju ilée. Enteuk tapike laén. Beuh. Donya karab kiamat. Keupeue man ham teumé meukawen teuk. Ilôn kupeugah ka lheueh kawen. Ya, nyang laén ka lheueh kawen. Awak droe keuh bék teuga that karab, nyang penting asai jak u rumoh. Yasin paih, Quran gab, khutbah mahli bereh. Ka sép. Bék asai Fortuner nyan cok abang lôn. Padahai moto rental. Bajée lagak keudéh. Ureuëng style keudéh. Watée tabuka dompet, nyang le lam dompet angkeuh karton ka isi-isi, péng cit tan. Jadi meunyoe teungku teurimong aju hana peue-peue. Pulom teungku-teungku gelo. Lam siribée na saboh. Beukah, wolong bak set. Beumeukhlak dengan antar sesama. Nabi berhasil dalam kehidupannya karena beliau mengedepankan akhlakul karimah, sehingga jangankan kawan, lawan ikut tunduk kepada Islam karena akhlak Nabi Muhammad. Aku pikir hana ié lé inoe. Jiôh, dan gak apot lé. Nyang mi aqua bunoe gak cok apa pabrik ni. God, syekh hana bupu. Bereh. Hana neujép iron kah? Hana jeuet. Buka mi wol maksud. Yang pertama yang perlu kita ingat, Rasulullah harus kita ikuti. Dalam saboh survei yang geupeugét lé sidroe tokoh, bukti cinta kita kepada Nabi ada 10 aspek. Yang pertama, salah satunya adalah mengikuti akhlak Nabi Muhammad. Uroe nyoe peugah droe umat Nabi. Uroe nyoe peugah droe sebagai pengikut Nabi. Uroe nyoe peugah droe sebagai ureuëng-ureuëng yang akan geubri syafaat di yaumil qiyamah lé Nabi Muhammad. Tetapi dalam sepak terjang kehidupan geutanyoe, jauh panggang dari api. Hana pernah tatiru akhlak Nabi Muhammad. Tameulakée bék ureuëng-ureuëng nyang na di gampông. Gampông peue, ya? Meunasah Pintoe. Bék beungéh nyoe. Meuga. Tameulakée bék na. Ingat lôn lam saboh buku nyang pernah lôn baca. Nyoe unik mi. Menarik, sidroe ureuëng komunis dari barat nan Michael Hart. Dalam buku gobnyan geupeuabéh umu 28 thon. Keupeue? Untuk geupeugét saboh survei, riset meunyoe bahasa ureuëng jinoe. Tentang apa? Seorang tokoh ranking pertama yang terkemuka di dunia, teudueklah Nabi Muhammad berada pada ranking pertama. Ureuëng nyang paleng berpengaruh di dunia, selama dunia nyoe na, peradaban manusia ini ada, sampoe udeb Michael Hart geusurvei 28 thon umu gobnyan, menghasilkan bahwa Nabi Muhammad berada pada ranking pertama. Lheueh Nabi Muhammad ada Newton. Lheueh Newton ada Yesus, baru Yesus. Nyang peureulée keuneuk peugah peue? Seorang tokoh dari luar yang bukan Islam membuat Nabi Muhammad dalam surveinya sebagai ranking pertama, orang terpengaruh karena akhlaknya. Lé geutanyoe uroe nyoe, watée tapeugah taikot Nabi, ladôm ureuëng bak babah sagai. Peugah bék peubuet akhlak nyang teucela, bék seuring sulet, bék seuring dusta, bék seuring teumeunak, bék seuring ucap kalimat-kalimat nyang hana gét. Tapi tanyoe lam keuhidupan buet droe teuh. Pernah lôn rumpok saboh teumpat, bék tapeugah teumpat nyan teuh, menjaga kode etik. Tinggai bak asrama. Jadi, troh teuk aneuëk dari Palembang. Dari luwa Aceh lah. Hanjeuet bahasa Aceh. Watée troh keunan, geupeugét aturan bak teumpat tersebut harus seumoga suboh, jeuet keu aré, seumoga suboh dalam bahasa Aceh. Watée troh aneuëk dari luwa Aceh, dari Palembang, dari Jakarta, Surabaya, hanjeuet bahasa Aceh. Watée tanyong bak teungku, watée tanyong bak ureuëng-ureuëng daerah nyang na lam teumpat tersebut, keubeutulan meurumpok teumpat tanyong ureuëng nyang keunong dong icong balée 24 jeuem siuroe simalam. "Ustaz!" "Ada apa?" Kana mangsa nyoe. "Cara bangunin orang yang sopan dalam bahasa Aceh itu kayak mana?" "Oh, gampang. Yang pertama kasih salam. Habis itu, bui. Beuda, bui." "Iya, bui, iya." Apa makna bui dalam bahasa Indonesia? Bui itu dalam bahasa Indonesia, menurut KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia, bui itu bermakna si baik hati, si lembut pikiran. Beudôh teuk. "Oh ya gitu?" "Iya." Itu kalau dalam bahasa Aceh, paten, bukan kaleng-kaleng. Lagée Mak Eli. Beudôh, pugoe teuk rata bilék. "Assalamualaikum, bui." Beudôh, bui. Ureuëng lam bilék, hari duroh ulée geutiek geuh. Abéh bilék mi pugoe, bui. Beudôh bui. Irama kot sopan santun geudeh. Pakon ni si baik hati. Trok bak bilék ketua umum. Lheueh pimpinan gobnyan aju. Itu bilék ketua umum. Jabatan beliau tinggi, peugah lé Teungku bunoe, Teungku Rubeueng Dong, Teungku Mantong Ileumèe Hana. Itu harus lebih lembut. Oke, bro, mantap. Beudôh teuk, "Assalamualaikum, bui." Beudôh, bui. Sini bayangkan, meusé na geubeuet 25 thon lam dayah. Tiba-tiba, ihôi bui. Meusé beurokon jaga pakai breaker, jinoe teubeudôh keudroe. Teudong aju cot ôk-ôk geuh, geubuka pintoe. "Pakon ka ilong bui?" "Eh, Ustaz ini galak-galak kali lah. Bui itu kan si baik hati maknanya." "Peue si baik hati ma geuh?" "Saya nggak ngerti bahasa Aceh, Ustaz. Bui itu dalam bahasa Indonesia artinya babi." Lé geukheun babi malée surot iplueng gadôh. Hana lé jak beuet. Gadôh. Hé, keunong peungeuet bak Teungku, Teungku Rubeueng Dong bunoe. Lagée nyan neupeugah tiep uroe. Kadang-kala watée trok dayah, geuyue jamaah lé gurée, beudôh, trok seksi jamaah, beudôh jamaah, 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 jamaah. Karena bunoe hana peureulée ikot jejak Nabi, jamaah-jamaah i sampéng bilék na tiang listrik sikrek. Tiang listrik glu. Nyoe kon cerita lôn, dan pikir pengalaman Teungku Taufik tu. Hana poso. Teungku Taufik teuladan that dayah jameun. Ka. Tiang listrik glu lagée tiang nyoe. Jamaah, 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 jamaah. geukheun lé seksi jamaah. Ikalon ju tiang listrik, iék u ateueh. Iék. Hup, lé u yup. Iék. Sampai abéh jamaah, lagée filem Tom and Jerry. Sangkira ijak jamaah, hana meusapeue abéh. Dumnan akhlak. Kon di ma'had mantong, kon di pesantren, adak i luwa pesantren pih na. Na keujadian, awak kuliah bak saboh kos. Ha, seperti rakan-rakan kuliah. Jadi geujak bak saboh kos, tinggai inan kureueng leubeh lapan geuh. Di antara lapan na nyang keunong peunyakét reuhat. Nyang inong na geuteupeue peunyakét reuhat? Hana. Kurab, geuteupeue kurab? Kurab cit peunyakét geutanyoe bersama, ya. Kurab ka 2 thon hana puléh-puléh. Itanyong bak ngon, "Hai, ilôn ka 2 thon peunyakét kurab, hana puléh-puléh." "Oh, bak lôn na ubat." Lam lagu nyang ikheun lé Beureuguek. "Ubat kurab, cap sikureueng blah," kan? Ciban cara pakai? Cok 17 boh, koh sigoe, ruwah aju ateueh lungkiek pah. Beukeunong ata nyan. Beudôh iwoe ngon kok seumangat. Aneuk agam. Iwoe kok seumangat. Ibloe seupartoh cak kureueng blah, ikoh tutong mandum, iruwah sigoe ruwah. Le ruwah. Hana lé kèe, ka impoten. Ikalon bak jendela, hore, ka ék geupeungon. Igob alamat hana aneuk ni. Dumnan ilanya ngon. Nabi tidak demikian. Hana budaya-budaya lain. Akhlak tercela jangan kita adopsikan dalam kehidupan. Seumulét bèk na lam udép tanyoe, karena Nabi berakhlakul karimah. Lagèe nyang lôn tuan deungoe lam saboh lagu Raihan yang menggambarkan tentang bagaimana rindunya kita terhadap Nabi Muhammad. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat kutatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat kukucup tanganmu. Moga mengalir keberkatan dalam diriku untuk mengikut jejak langkahmu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, tak pernah kutatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, kami rindu padamu. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Akan kita lanjutkan usai pariwara berikut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Hék di meuhai tapeugah haba, ya. Ureueng droen pun dalé neudeungoe sagai, ya. Tapi neudeungoe beujeuet keu manfaat. Supaya lôn jak keunoe, troh lôn keunoe, neuwoe na manfaat, lôn meurumpok pahala, ureueng droen meurumpok pahala. Geutanyoe nyang na lam majeulis ileumèe, geukheun lé Nabi, "Kulluhum udulun." Pat lôn deungoe daripada Walid Langsa, Abati Langsa, yaitu Teungku Zulfahmi, gurèe kamoe di dayah Cot Tru. Tawoe lom bak mi, yang intinya Nabi Muhammad mengedepankan akhlakul karimah. Tanyoe apabila ingin menunjukkan rasa cinta sejati kita kepada Nabi Muhammad, maka tirulah akhlak beliau. Yang kedua, ka meulai bunoe ka tapeugah haba, baru yang kedua. Insya Allah 10. Berarti neukira aju. Saboh sijeuem. Beukah. Yang kedua, Nabi Muhammad khatimun nabiyyin. Kita harus mempercayainya. Nabi Muhammad penutup segala rasul-rasul, penutup segala nabi-nabi. La nabiyya ba'da. Bék na lé asumsi, bék na lé lam pikiran geutanyoe bahwa na nabi 26, na nabi 27, na nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Di dayah Darul Mukhlas nyoe, sepakat tidak bahwa Nabi Muhammad rasul khatimun nabiyyin? Sepakat bukan? Hana lé su kabeh deungon. Sepakat bukan? Beurayeuk, sepakat bukan? Jadi deungoe bacut teuk. Aduh, 2016 na teuingat keuh? Lahé peue thon? 2009, berarti 2016 ka udeb awak kah bayeue kah? Na nyang lahé 87 daerah nyan? Hana. 2016 gempa di Pidie Jaya, na teuingat keuh? Nyang meuninggai pengantin baru nah. Ha, teumé meunikah. Na sidroe ureuëng di ujong timu Aceh, peue peugah? Lôn Nabi Isa. Gempa di Pidie Jaya, lôn nyang peugét. Karena ulah lôn, karena lôn kheun, sehingga idrop lé polisi, diamankan oleh polsek setempat. Meunyoe barokon tadeungoe i luwa idéh, i teumpat-teumpat gob, di Jawa, di luwa, di Madura, di Sunda, di luwa nanggroe, nabi-nabi palsu, Ahmad Musaddeq, di luwa idéh. Uroe nyoe ka na di Indonesia, bahkan di Aceh. Pernah teuingat lôn, watée lôn neuk jak u blang, lôn piôh bak saboh keudè daerah kamoe, bék tapeugah pat. Lôn piôh bak saboh keudè. Ikheun lé ureuëng nyan, hana lôn turi ureuëng piôh. Ureuëng peurjalanan, musafir, geupiôh. Geukheun akan trok Nabi 26, bahasa Aceh. Cit na nyang ka ragu bahwa Nabi Muhammad bukanlah nabi yang terakhir. Kita yang berpahamkan Islam, Ahlu Sunnah wal Jamaah, harus meyakini dalam relung hati sesuai dengan ayat Allah, "Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Nabi Muhammad merupakan rasul terakhir dan penutup segala nabi-nabi. Awak kah meunyoe ibi péng yue peugah. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, "Lôn rasul óh lheueh Nabi Muhammad," ka tem kan? Nyang beutôi. Awak meunasah pintoe meunyoe yue kheun na nabi óh lheueh Nabi Muhammad, ka tem kan? Nyang beutôi. Bék geureuntak-geureuntak kée, ya. Awak meunasah pintoe makanan nibak trieng, bak pisang, bak u, boh labu, boh ubi. Tanyoe ureuëng Aceh keu nyan makanan, ha, patéh? Reubong trieng. Ha, geupeulemak mangat dulu. Óh lheueh nyan lom bak pisang. Watée khauri nyan geukoh bak pisang, geupuliek, oh, kon gak pajoh kulét-kulét. Ha, bak u, ujong u, bak teumpat ôn putéh nyan. Gueb nyan geupeunang. Ha, geupajoh. Ha. Ureuëng Aceh reman-reman. Meunyoe ureuëng Aceh, bak kayée pajoh. Meunyoe ureuëng gob, aspal, rumoh aneuk yatim, rumoh duafa, kanto-kanto laén, perbaikan mandum, lueng, rabat beton. Tameulakée bék roh geutanyoe ureuëng nyang na di Darul Mukhlas. Nyan makanan gob. Kok mangat makanan nyan, apa deh? Citeh ndeuk. Catok bacut rabat beton ci pajoh. Trok. Beuka, walau maksud. Rasulullah Nabi Muhammad khatimun nabiyyin, penutup segala rasul-rasul. Kejadian di Sunda, Jawa Sunda. Na Nabi Togimin. Na tom pernah ka deungoe Togimin? Togimin nan Nabi. Meunyoe tanyoe nan Nabi Muhammad, mangat keudeh watée tamseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Paham ya Togimin? Sallallahu ala Togimin. Tadeungoe hi seulaweuet angkeur, ipeugah droe Nabi. 2 thon tamong peunjara, agama Jawa Sunda. Na sidroe ureuëng inong ôk ka putéh, nan Lia Aidon, ék tingkat bacut, kon Nabi Jibril. Teurimong wahyu lam poh soh. Peugah droe keu Jibril, tamong peunjara seulama 4 thon, jinoe ka lheueh. Di Indonesia sangat banyak nabi-nabi palsu. Nyang phét ureuëng syiek lôn, ada saja pengikutnya. Na nabi palsu, na ureuëng ikot. Tameulakée bék rôh bak geutanyoe. Kristenisasi tujuan jinoe, Aceh lé sagoe reuloh agama, reuloh akidah dum aneuëk nanggroe. Peureulée Aceh nyoe jiböng ulama. Hana syok até fatwa droe Nabi. Lagée teujadi di Pulo Jawa, di ateueh mimbar sang-sang Jibrail, cit biet Yahudi reuloh agama. Aliran sesat lagée jeuet sagoe, peureulée peukasoe huköm agama. Peureulée peukasoe huköm agama. Jipeugah Quran han jeuet tapatéh, kareuna jituléh lé manusia, kareuna jituléh lé manusia. Lahé aliran-aliran sesat. Uroe nyoe untuk tabendung hal nyan ureuëng syiek lôn, sesuai nyang geusampaikan lé Teungku Syekh bunoe, Teungku Taufik neusampaikan bacut masalah jak beuet, masalah meununtut ilmu peungeutahuan agama. Adak hana geuyue ureuëng syiek lôn asai na ceuramah, khutbah Jumat, di mana pun ulôn ceuramah. Konsep nyang pertama adalah lôn bri pemahaman kepada aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ubit-ubit, nyang muda, nyang dara, nyang ubit-ubit binoe ureuëng syiek lôn, supaya neujok bak ilmu peungeutahuan agama. Karena itulah bekal yang akan mereka hadapi kala kembali ke hadiratnya Allah. Watée neupike lé droeneuh jinoe, Mi, hai Mi, masa depan kon S1, S2, kon sarjana, kon doktor, tetapi masa depan mereka yang sesungguhnya, wahai aneuëk, adoe-adoe lôn nyang dara-dara, adalah ukuran lieng lahat 1 kali 2 meter. Watée tanyoe tamong keunan, "Man rabbuka?" Allah Tuhanku. Lantang kita menjawabnya, nyang keu nyan sebagai modal dan masa depan kita kelak. Uroe nyoe meunyoe tapeugah hana jak kuliah, yo Mi. Lheueh neujak u dayah. Watée leupah jak u dayah, peulom lam ban-ban nyoe. Na trok beurita bak ureuëng droeneuh bahwa Abu Mustafa Paloh Gadeng ka geuwoe bak Allah. Na adoe meutuwah? Na taturi soe Abu Mustafa neuk? Soe neuk? Abu Paloh Gadeng, pimpinan dayah Paloh ka? Nyang paleng weueh teulom na kateupeue adoe meutuwah. Dua boh periode beliau memimpin, bahkan nyoe ka keulhée memimpin Aceh Utara sebagai ketua MPU, sekarang sebagai wakilnya Abu Manan keu ketua. Peue atra nyang gurée geutanyoe tersebut, Allahummaghfir lahu. Peue nyang geupeubuet? Setiap ada aliran sesat yang menghampiri Aceh Utara, beliau berada pada garda terdepan. Abu nyang sato, Abu nyang bri pemahaman, Abu nyang hira terhadap ureuëng-ureuëng nyang awam nyang na di Aceh Utara. Uroe nyoe, Abu Mustafa ka geuwoe bak Allah. Jangankan geutanyoe, Mi, Abu Tumin, watée geubuka pintoe moto, geukalon muridnya yang tersayang sudah terbaring tanpa nyawa, wajahnya luar biasa gemerlap. Watée nyan brôb rôh mata Abu Tumin, pakon? Sepintas lalu karena sayang murid ka geuwoe bak Allah. Saboh teuk neumo cukup rayeuk karena mengingat betapa banyak umat ureuëng-ureuëng awam nyang geukeubah lé Abu. Ci neubayangkan uroe nyoe, meunyo aneuëk bu ubit-ubit ubé nyoe, hana neukeubah bak pesantren, hana neujok u Catrung lagée kamoe, hana neujok u Mudi Mesra, hana neujok u dayah-dayah laén, u Labuhan Haji, tapi neujok semata-mata bak kuliah. Watée iwoe aneuëk tersebut ureuëng syiek lôn, jangankan ureuëng laén, droeneuh sendiri akan mampu dipeubalek kiblat, ipakat seumbah haleluya nyang kheun agama Islam. Le keujadian. Aneuëk-aneuëk miet nyang direkrut masa tsunami. Soe hom wallahu a'lam. Jinoe ka ipuwoe lom. Bahkan sudah ada yang menjadi pastor dari golongan orang kita, yaitu Aceh. Ureuëng Aceh jinoe ka na nyang kheun agama Islam, bahkan geupeumurtad ureuëng-ureuëng laén. Coba bayangkan kalau hal tersebut digerogoti. Peulom jameun jinoe na trok keunoe meusu chip, chip nyan na trok. Nah, nyang dara-dara na kateupeue chip? Hai, awak kah nyang buet-buet na kateupeue chip, na kameu'en chip? Nyang beutôi. Enteuk bak abah ka sabe, ka saboh ubé. 1 M, scatter lé sigoe. Jinoe sibok rata keudè taeu hai abi ureueng syik, ôk ka putéh bak meja HP Android. Peubuet cukéh-cukéh, tapiké kon geumeubaca, padahai kon geupreh troh scatter pajan. Gadôh ngon chip, cok chip peubloe. Akhé buet jeuet keu judi hinan. Lalo deungon hal-hal nyang tidak berbau agama. Keupeue? Untuk mita péng. Lagèe geukheun lé ureueng nyang kheun. Lakeunoe pi péng, lakeudeh pi péng, uroe malam gadôh ngon péng. Ho péng, pat péng, buet bèk na pruet beuceueng. Lakeunoe pi péng, lakeudeh pi péng, uroe malam gadôh ngon péng. Ho péng, pat péng, buet bèk na pruet beuceueng. Meunyoe hana péng di dalam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng di dalam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Jak seumbahyang han kutem dikèe, jak seumijit nan bèk dikèe, nyan meujudi nyan ka jok keu kèe. Lakeunoe pi chip, lakeudeh pi chip, uroe malam gadôh ngon chip. Ho chip, pat chip, taduek tadong piké keu chip. Ha. Lalo ngon peukateun donya, sehingga tuwoe kepada ilmu pengetahuan agama. Konsep yang kedua, bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad adalah dengan percaya seteguh hati bahwa Nabi khatimun nabiyyin, penutup segala rasul. Yang terakhir adoe, bèk le that tapeugah, lhèe boh mantong. Nyoe yang terakhir cukup brat penting. Nabi Muhammad dalam neumé ajaran Islam senantiasa ikhlas luar biasa. Lé geutanyoe pun untuk membuktikan cinta kepada Nabi, untuk tapeuabéh watèe bak agama, bèk kalon wie uneun mi. Adoe nyang meutuwah, neujak beuet u balèe nyoe, neubantu gurèe-gurèe untuk seumeubeuet, bèk piké keu ujrah, beuikhlas karena Allah. Bèk ikhlas lagèe linto barô ban lheueh kawen. Meunyoe keu mak tuan, teutroh mak tuan geutanyoe. Kiban keuadaan aneuk meutuwah, nyan meunyoe mak tuan tanyong kiban kengkot tu, meuisakah leupah. Kiban keuadaan aneuk meutuwah, alhamdulillah, Al-Fatihah, waladdallin, alif ba ta sa, göt that mak. Mak tuan di gampông lôn ideh, abah pepet bacut. Meunyoe inoe, aneuk dara-dara inoe, alhamdulillah, lagèe nyan cit. Geujak rata rumoh, cuda, nyoe peue na? Meurintèe lôn malém. Sabe tasbeh bak abah, subhanallah, Al-Fatihah, waladdallin, alif ba ta sa, pih na ikheun cit. Rata rumoh ka peugah, abé rumoh, meunasah pintoe nyoe. Geuteupeue meulintèe gobnyan malém. Geundang teuk siuroe, enteuk jeuet keu muazin di masjid uroe Jumat. Keudè ureueng chik geubinéh-binéh masjid. Beudôh karena peureulèe peudeuh bak ureueng chik, su geulagak bacut. Geuazan ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yah tuan geuh ureueng teuga peugah haba, ma tuan sadum leumbôi siblah dua blah. Hai, hai, lintèe kèe azan. Lagak that sui. Beurokon bak masjid Islamic Center jiazan. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Leupah teubiet su meulintèe. Tapi mental kuat, yah tuan. Lheueh geumundur likot geumaju lom. Silap. Biasa ada di kota-kota besar. Ka jeuet silap. Geundang teuk lé Teungku Imum. Ka jeuet lah, barô tapeumeu'ah silap. Ureueng meulinggai. Geundang seumayang. Trok keunan dai imum. Geupeugah lé Teungku Imum sigohlom meuseu meuninggai beungoh, ka geupeugah, geutelepon laju, "Teungku, droeneuh dai imum seumayang jeunazah." Ka beureh Teungku Imum. Geupakèk pakaian putéh luar biasa, pakèk jubah, pakèk surban, geuputa, peuet meter panyang surban, lé geuputa gadôh mata geuh. Beudôh, geujak keudè imum. Geukalon mak tuan cit ka ikeue, geudong geuprek. Allahu Akbar. Lagèe Syekh Sudais keudeh. Cukéh gob, mak tuan cukéh gob. Meulintèe lôn. Lamkawan. Siribèe, saboh meulintèe geuh nyan. Han teumé beutôi. Tok meunasah pintoe nyoe nyang na. Abéh, lheueh geukheun nyan gohlom bék haba geuteubiet. Allahu Akbar keudua, plok, rukuk jih. Lagèe seumayang jeunazah awak keuseuhatan lamban nyoe keunan. Awak corona. Seumayang jeunazah rukuk. Yah ma tuan lheueh geupeugah malém teubiet su sira geujak meulikot rupa jih meulintèe kèe ceurapèe cit goe. Leupah geupeugah, yah tuan gadôk laru. Eh, bak peugah bunoe meulintèe ma malém. Nyan hana ikhlas. Meunyoe keu mak tuan meuisaka han leupah. Meunyoe keu mak tuan leumbut luar biasa. Meunyoe meulikot mak tuan dumpeue habéh. Nyoe keubah bu lé mak tuan geutagun siharé, nyoe keu mak tuan saboh sendok ka troh keu ilôn. Likot mak tuan saboh kosmos habéh meusawét mandum. Meulintèe ureueng nyang barô kawen, han jeuet tacok keu patron. Maka ikhlas geutanyoe bèk lagèe linto ban kawen. Meunyoe na ureueng kalon, geukalon lé Pak Geuchik, kalon lé Teungku Imum, kalon lé peujabat, nyan teuga meuseudeukah. Meunyoe hana soe kalon, hana meuseudeukah. Meunyoe na ureueng kalon, rayeuk keudeh oi jok. Na ureueng mita seudeukah, keunoe ilèe, keunoe ilèe, keunoe ilèe, keunoe ilèe. Kalon na kalon lé peujabat, pulom na geuduek bupati, pulom na geuduek pak camat. Jok oi 50, meulipat 50, plok beurayeuk, na deuh kalon lé gob. Nyan até duek, duek, duek jantong masôk. Hana lé péng kèe ka habéh. Leupah geuwong pak camat, bupati, geuhôi ureueng mita seudeukah bunoe hai keunoe ilèe. Péng kèe pulang. Padum pulang Teungku? 49.500. 500 cok geuron poya-poya 4 thon. Nyan bunoe neuseudeukah goe ikeue pak camat. Meulikot pak camat hana lé. Ibadah nyang lagèe nyan, tatanyong teuk, Teungku, maken uroe maken lôn sujud, maken lôn seumbahyang, maken lôn ibadah lôn maken paléh aju-aju, pakon lé? Peurtanyaan jih, jawaban na bak droe teumi. Uroe nyoe Nabi ikhlas dalam neumé ajaran Islam, hana pernah neuingat keu imbalan, karena semata-mata peurintah Allah. Lé geutanyoe untuk taibadah mantong kadangkala hana ikhlas. Untuk taibadah seumbahyang meupeuteulat watèe. Untuk tasujud beukhusyuk, geupeugah lé Imam Al-Ghazali, khusyuk nyan meurupakan wajéb meunurot peundapat beliau. Sedangkan dalam ulama-ulama fikih, khusyuk nyan adalah sunnah, sunnah muakkad. Sehingga lé geutanyoe watèe taibadah payah that untuk tapeukhusyuk droe. Lagèe keujadian-keujadian. Meunyoe seumayang teungoh deuk han geubi, meunyoe seumayang na pikeran sapeue-sapeue peugadôh ilèe, bahkan na nyang seumayang untuk ingat si pupu. Lagèe pernah geuinstruksikan lé Nabi, meunyoe ka tuwoe, ci seumayang lé kadôm tingat. Jadi, seumayang teuk, seumayang ureueng hana ikhlas. Meuseu teungoh geuseumayang geupuwoe èh batèe keudè, nyan kon keu seumayang tingat, keu èh batèe. Maken imum-imum gèt su, baca ayat panyang-panyang, langsong teumeunak lam até geuh. Pap ku hana lé èh batèe kèe ka habéh. Nyan teungoh seumayang. Ladôm geutijik eungkôt muloh, geuwoe keudè. Geuwoe keudè bungkak, geuwoe keunoe masa pintoe, meureumpok meunasah, geuseumayang siat. Nyang dong imum hafiz, ibaca surah Al-Baqarah, malam Isya ibaca, suboh barô ubé. Geupuwoe eungkôt surèe geuh nyan. Eungkôt surèe mie cit han jikalon. Ban trok keunan geulhat eungkôt bak tangen. Geuseumayang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sayaqulus sufaha'u minan nasi ma walla. Ka trok keudeh bak juz 2. Tingat lam até pap ku. Teungoh seumayang teumeunak. Kupike kuseumayang siat. Nyoe eungkôt kon ulèe tinggai. Tuleueng-tuleueng habéh. Hana lé ibadah, hana lé khusyuk. Nyang gawat nyang seuréng lom, ureueng pakèk geuseumayang i likot gob nyang pakèk bajèe-bajèe jameun keunan. Ureueng tuha ibi pakaian lé watèe masa caleg geupakèk geujak meulasah. Mugreb. Beudôh tanyoe nyang muda. Seumayang jamaah. Na ureueng tuha pakèk bajèe Mosfly. Ubat jamok thôn 90 jameun. Allahu Akbar. Blak dah mata tanyoe. Mosfly. Sami'allahu liman hamidah, mos fly. Allahu Akbar, mos fly. Abéh saleuem keu imum, sembahyang, sembahyang, mos fly. Lagée nyan ibadah, tatanyong teuk bak teungku, "Teungku, pakon maken lôn ibadah, lôn maken paléh aju-aju? Maken lôn ibadah, lôn meucewek maken teuga." Ha, nyang dara-dara. Kana calon, hana nak tabi. Ha? Hana, ya? Hana dua boh. Ha? Nyang meuda pareksa mi kan? Facebook 14 boh sapo nyan. Instagram kurang leubeh 20 lah. Ha, saboh nan Aisyah, saboh nan Iis, saboh nan Rabumah. Kok jih le lah. Untuk MMN. Hana peureulée neupeutimang pulom jinoe jameun meunyoe tunangan sang-sang ka milék sah nyan. Meunyoe tunangan kana encin, encin bak jaroe kana. Nyang encin bak jaroe nyang ka jijak tung-tung malam. Di daerah-daerah kota ideh. Inoe alhamdulillah lagée nyan cit. Calon mak tuan, meunyoe hana imé lé tunangan sang-sang ka awot. Hai, ikah ka lheueh ka tunangan, hana jak tueng lagoe. Kayue jak tueng bak cok abang. Bak cok abang lôn malém, adak malém kon ék geucit. Heh? Bék. Ingat, meunyoe na ikheun lé ureuëng agam nyang göt, ha adoe-adoe, ureuëng agam nyang göt, na kata, oh, meusti ikheun lé inong, "Hai bang, neumat jaroe lôn keudeh sigoe, kok galak ku neumat droeneuh." Peue ka seuôt? Dek, han kumat jaroe kah sigohlom kumat jaroe ayah kah. Ka meunan? Jih meunan. Nyoe nyang inong meunan cit. Gohlom imat lé agam ka awai surông jaroe. Watée jak sikula, watée woe rumoh. Pakon neuk jaroe kah brôk? Reuloh. Geuyue seumeurah lé mak. Geuyue seumeurah lé ibu di sikula. Sehingga reuloh jaroe lôn. Watée tapareksa keu meunan. Gadôh geusuek lé agam. Dan meulakée ureuëng Darul Mukhlas, bék na nyang meucawék-cawék. Bék na lopé-lopé. Ha, meunyoe peureulée meukawen, peugah aju, meukawen aju. Ha, nyang bék meukawen le-le, saboh-saboh mantong. Ka, walong maksud. Intinya, beuikhlas mi, peue nyang tapeubuet. Ureuëng droeneuh ibadah beuikhlas. Beulillah, neumé ajaran, neumé neubebankan, geubebankan kepada geutanyoe syariat Islam, maka tapeubuet deungon keikhlasan. Nabi hana pernah meuseugak kirém rekening bak Allah Taala melalui malaikat Jibrail. Keupeue rekening, geutransfer péng tiep buleuen. Hana. Tapi Nabi Muhammad ikhlas adanya karena beliau membawa ajaran Islam lillahi ta'ala. Yang terakhir mi, ikhlas pula ureuëng droeneuh neujok aneuëk bak ilmu pengetahuan agama. Teuingat lôn tuan lagée saboh kisah. Na aneuëk geudua boh sagai, ubé-bé noe. Nyang saboh wajah ganteng, mirip bulek, ôk ipatah manyang. Watée ikhém hi Hrithik Roshan. Watée seunyum hi Shah Rukh Khan, geuboh nan Robert Davidson Harley. Ha? Beumeubarat tangen, padahai Harley nan Honda. Lheueh geuboh nan, geutanyong lé ayah ai, "Aneuëk tanyoe nyang keudua nyoe ho tajok? Tajok pesantren jeuet?" "Bék! Jih ganteng, jih na masa depan, jih hi artis." Cok jok u Jerman keudeh, jok u Malaysia, jok u luar negeri, jok u Amerika. Geucok teuk lé ayah geumé luwa nanggroe. Tinggai saboh teuk aneuëk. Wajah hitam lagée son. Tuboh bulat lagée batée jrat. Watée iklik gai khém. Meusti kalon lé ngon kan. Kobra ka seudeh, rhoi idong. Idong nyang lé ngon, "Hai, pakon ka khém kah sabe?" "Kon kukhém hai bangai, kée kuklik nyoe." Tuwai peugah. Nyan meunyoe neuk jak teupat, ureuëng sampéng geuminah, mata ijuléng. Óh lheueh nyan watée puta keu jih ureuëng binéh tuan minah, igoe 3 meter leubeh ukeue. Oh, keureuteng keu santri mi. Peureuseh lagée uroteuen. Geutanyong lé ma, "Soe neuboh nan?" "Neuboh nan Joram Pukeuh." "Ho tajok?" "Jok pesantren, jok Catrung mantong, jok u Mudi mantong, jok u bak Abu Tumin Blang Bladeh mantong." Cok, jok u pesantren. Sigohlom geujok geutanyong, "Pakon reuloh that lé aneuëk phon nyoe?" Geujaweueb lé ayah, "Bék teuka buet aneuëk latihan biasa nyan." Nyoe ka neupeugah nyang phon latihan kon. Ka, woe lom. Jadi singkat, geucok saboh geujok pesantren, geucok saboh geujok u Jerman. Óh lheueh meuthon-thon, uroe meugantoe uroe, buleuen meugantoe buleuen ureuëng syiek lôn. Tanyoe seulaku ureuëng syiek, maken uroe maken ka putéh ôk. Kulét ka krot, nafah ka meu'oh-'oh. Watée nyan tapeusan teuk yai Jerman tayue woe. Watée ka teuéh ateueh tika, ka teuéh ateueh tika, tanyoe ka leumok, hana lé daya dan upaya. Ka meuploh thon, tapeusan teuk aneuëk yai Jerman, yai luwa nanggroe tayue woe. Neuk! Ka woe neuk, mak sakét. Ijih ideh teungoh digoyang Haleluya. Teungoh igoyang deungon Justin Bieber ideh. Teungoh igoyang ala-ala nyang kon Islam. Ka woe neuk lôn sakét. Singkat cerita iwoe. Ban iwoe ikalon ureuëng syiek teuéh, weueh biasa seorang anak. Tetapi watée geukheun lé mak, neuk, mungkin mak hana treb lé udeb. Permintaan mamakmu yang terakhir uroe nyoe, wahai Robert, tolong bacakan Yasin sigoe troh keu mak. Mungkin mak akan lega dan leupah meuwoe bak Allah. Peue jaweueb lé Robert, "Mak, hana lôn teuoh, mak. Lôn hana neujok lam dayah jameun. Hana neupeurunoe Quran. Watée neujok bak balée beuet, lôn meudawa ngon teungku, geupeugah teungku A, lôn peugah lôn ba. Pakon han kakheun A kah, ka lheueh neukheun lé Rob. Wih, dawa ngon teungku tieb malam, uroe ngon malam. Mak, han leupah, mak." "Neuk, permintaan mamakmu yang terakhir, tolong bacakan Yasin." "Han leupah, mak, hana lôn teuoh." Ibuka Quran karena ka geungotot ureuëng syiek lé Robert. Itanyong bak mak, "Mak, huruf Quran ka jeuet keu reuteng mandum, mak. Han jeuet lôn baca, mak." Itôb Quran lé Robert. Geukheun lé mak, "Meunyeusai udeb gata neuk hana makna." "Mak, lôn ka le péng." "Hana peureulée keu péng kah. Mak, lôn ka na jabatan." "Hana peureulée keu jabatan kah. Mak, lôn ka na fasilitas udeb." "Hana peureulée keu hareuta kah. Nyang lôn peureulée uroe nyoe adalah baca Yasin untuk lôn woe bak Allah." Han leupah kapeugah, hana makna udeb kah. Ibeudôh Robert, nyang tuan tu droe bak seumén, weueh that-that. Jih ka meurumpok geular doktor, jih ka na jabatan, jih ka na harta, ka na takhta dalam kehidupan. Tetapi bukan itu yang diharapkan oleh ibundanya saat menjelang ajal tiba. Baca Yasin sigoe trok han leupah. Watée teungoh isak tangis nyang lagée nyan rupa, troh geuwoe, troh iwoe aneuëk nyang di pesantren. Iwoe, soe nan bunoe takheun ju Abdul Maun. Iwoe rumoh, ikalon na kulah, itu seumbahyang. Ijak bak sagoe bintéh, ieu Quran tuha, icok Quran ipeuduek. Ibuka Quran, ibuka surah Yasin. Karena ka tamat kitab Mahli ibeuet, bak bab solat jeunazah geupeugah lam kitab Mahli, apabila sidroe ureuëng geubaca surat Yasin di samping, maka han akan mudarat dan han akan keunong sakrut mawöt nyang luar biasa. Ibuka lé aneuëk nyang bunoe, ibaca Yasin bacut-bacut mi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Bacut, bacut, bacut sampai beh surat Yasin. Watée beh surat Yasin, watée nyan barô teuhah mata teuh. Teubiet su, soe gata neuk? Mak, nyoe lôn. Nyoe lôn nyang neujok dayah jameun, dayah Cot Truk. Nyoe lôn nyang neujok dayah Paloh Gadeng. Nyoe lôn nyang neujok dayah Mudi. Nyoe lôn nyang neujok dayah Abu Tumin Blang Bladé. Nyoe lôn, mak, nyang ka neujok u dayah meuploh-ploh thon, ka tamat kitab Mahli lôn beuet, sehingga ka lôn tuoh kiban agama dan kiban takzim keupada droeneuh. Nyoe meunan neuk, nyoe mak, nyoe aneuëk droeneuh. Neuk, meunyeusai that udeb mak neuk, lôn pike gata hana makna. Mak, bék neuingat keu lôn. Jameun kadang kala hana pernah neusaweue. Lôn pajoh bu ngon ôn rumput, lôn pajoh bu ngon keureupuk, kadang kala ngon santrimi. Saboh santrimi lôn plah-plah sampai 3 uroe. Bék neuingat keu lôn, mak, karena lôn neujok u dayah jameun, uroe nyoe lôn ka jeuet keu buet. Kadang kala neutitép amplop, neutuléh bak amplop, péng 5000 neupoya-poya sithon, mak. Phét that udeb lôn. Tapi karena droeneuh jok lôn lam dayah, uroe nyoe lôn ka meumakna udeb. Bék neupike keu lôn, mak. Bék neupike tanoh blang rot barat. Bék neupike lampôh rot timu. Bék neupike rumoh nyang meugah. Bék neupike harta nyang meulimpah. Neukheun, mak, la ilaha illallah. Taikot lé geutanyoe mi. nyang lalo ngon keuhidupan dunia lah. Han leupah. Meukumat bak takue teuh, bak garah-garah. Neukheun mak, aneuk nyang na ileumèe peungeutahuan agama hai peuleueh mi. Iwet, iputa sagoe tuboh tanyoe. Meunyoe tanyoe na tajok aneuk bak ilmu peungeutahuan agama, akan geupeumudah lé Allah Taala. Peulom meunyoe ditem peuintat. Toh cuntoh lagèe uroe nyoe, abu geutanyoe nyang mulia. Na aneuk geuh Teungku Abang nyang baca doa dong imum luar biasa geupapah, geuceuramah dan geukhutbah kepada ureueng nyang na di lingkah. Teugoncang arasy Allah, geutanyoe woe bak Allah, kareuna na aneuk nyang beurilmu peungeutahuan agama, seuhingga ipeutron, itanyong bak ureueng gampông, "Ureueng gampông, nyoe peue na? Mak lôn peureunah udeb ngon droeneuh, ayah lôn peureunah udeb ngon droeneuh. Uroe nyoe meulalui lisan ulôn tuan, lôn lakèe meu'ah, meulalui lisan ulôn tuan tu supaya ureueng syiek lôn bèk na nyangkot paut di dunia sampoe trok u akhirat. Peue ka neupeumeu'ah?" Geujaweueb lé ureueng gampông, "Ka geupeumeu'ah." Tanyoe teunang tawoe bak Allah kareuna na aneuk nyang beurilmu peungeutahuan agama. Uroe nyoe ureueng syiek lôn, bandum geutanyoe nyang na di Darul Mukhlas nyoe, aneuk miet nyang beuet-beuet nyoe, bèk neucabot hinoe untuk neumè bak teumpat kuliah mantong-mantong. Kon salah jak kuliah, teutapi beuna beukal ileumèe agama. Di Mudi ka na teumpat kuliah, di teumpat kamoe di Cot Trueng ka na Ma'had Ali, teumpat tajak di Panton Labu juga demikian, di dayah Kuta Krueng juga ka na Ma'had Ali, teumpat ureueng syiek lôn ka na perkuliahan. Nyang paleng peunteng adalah saboh kata pepatah. Tatanom padé han akan timoh naleueng. Tatanom padé timoh naleueng, tatanom naleueng tidak akan pernah tameulumpoe timoh padé. Tanyoe tiep keuhidupan akhirat, ileumèe akhirat akan tareumpok dunia. Meunyoe tatiep ileumèe dunia, maka akhirat ini akan tinggal jauh dari kehidupan kita. Maka mari ureueng syiek lôn, nyang na aneuk neusatok, neuhiro, neujok bak ileumèe peungeutahuan agama. Bèk teubayang neuh, deungon kuliah nyan akan mampu, deungon keuhidupan dunia nyan akan mampu dipuwoe beulanja keudroe neuh. Uroe nyoe padum na abu-abu nyang suah geuduek bak simpang jalan geulakèe seudeukah, padum na teungku-teungku nyang suah geutheun jaroe geumeugadée bak gob, teutapi bandum geubri fasilitas udeb lé Allah Taala, hana meusidroe teungku nyang murat-marit udeb lam donya. Allah akan geujamin. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ata nyan, ayat nyan lôn alami dan lôn praktek lam udeb ureueng syiek lôn. Pernah suatu ketika, hana meupat breuh bu di rumoh lôn ureueng syiek lôn nyang na péng lam dompet 5000. Lôn peumohon bak Allah, "Ya Allah, neupeudeuh dali bahwa ayat Droeneuh nyan beutôi. Sibarangkasoe nyang peubuet suroh keupada Droeneuh, lôn meungadu bak Allah di masjid, keuheundak Allah, dalam siklab-siklab Allah neudatangkan rezeki nyang meulimpah keupada kamoe." Maka neuyakin ureueng syiek lôn, meunyoe geutanyoe tajok aneuk bak dayah, rahmat akan meulimpah. Harta geutanyoe cukup luar biasa. Bèk neuyo, walaupun jameun jinoe meunyoe geutanyoe berbicara Islam disudutkan, meunyoe geutanyoe berbicara agama Islam akan dipojokkan dalam kehidupan. Memang Rasul ka lheueh pernah neukheun, "Yusyiku an tada'a alaikumul umam, kama tada'a akalatu ala qas'atiha." Akan troh saboh masa keupada umat lôn, hampir keupada umat lôn, ureueng Islam lagèe hidangan di ateueh meja makanan. Bèk yo neuh. Akan troh masa, memang troh geutanyoe, lagèe kondisi jinoe, ho nyang tajak Islam salah, ho nyang tajak Islam disudutkan. Ureueng-ureueng nyang meunurot geutanyoe jeuet keu teuladan, ikon keturunan Nabi, tetapi mereka menyalahkan dengan berbagai cara sehingga ureueng tersebut disalahkan. Islam dipojok, disudutkan dari berbagai kondisi. Sahabat bertanya, "Amin qillatin nahnu yauma idzin ya Rasul?" Peu kheueh kamoe uroe nyan dit? Hana, bal antum katsir. Kalian pada waktu itu banyak, namun kuantitas yang tanpa kualitas. Lakinnakum ghusa'un ka ghusa'is sail, kalian seperti buih di lautan centang perenang, hana makna ureueng syiek lôn. Maka bari malam nyoe, melalui momen maulud ureueng syiek lôn, mari saban sare lé geutanyoe tameupeuingat-ingat aneuk nyang ubit-bit, meunyoe droeneuh hana aneuk, neupeuingat teutangga nyang na aneuk. Neujok aneuk droeneuh bak dayah, watèe woe dua uroe teuk akan mampu ipeubeuet lom. Meunyoe geutanyoe na keuluwarga, na cucoe, na aneuk keumuen, peuingat, jok bak pesantren. Óh lheueh bak pesantren akan dijak kuliah, silahkan. Yang penting kita barengi dengan ilmu pengetahuan agama. Sehingga Meunyoe awaknyan ka na ileumèe peungeutahuan agama, akan mampu meneruskan estafet perjuangan para ulama. Uroe nyoe meuseu dari semenjak Abuya Muda Wali jameun adoe meutuwah nyang dara-dara. Semenjak Abuya Muda Wali neuwoe bak Allah, bandum keuturonan Abuya Muda Wali karab bék, Abuya Jamal, Abuya Profesor, Abuya Nasir, Abuya Muhibuddin ka neuwoe bak Allah. Óh lheueh nyan Abu Krueng Kalek. Dari dua ulama tersebut lahé kader-kader ulama laén di Aceh. Uroe nyoe Abu Mustafa ka neuwoe bak Allah, Abu Waila ka neuwoe bak Allah, le abu-abu nyang laén ka neuwoe bak Allah. Bahkan uroe nyoe abu-abu nyang tinggai, Abu Tumin ka leumok, Abu Mudi ka putéh ôk, Abu Hasballah di Nisam ka lanjut usia. Le ulama-ulama geutanyoe ka sakét. Peurtanyaan jih uroe nyoe ureuëng syiek lôn, andai kata sidroe dua lhée ulama nyan geucok geutarek pulang lé Allah Taala, siapakah yang akan menggantikan mereka di masa yang akan datang di Aceh? Akankah Aceh nyoe beurangkat Islam hana lé ulama sehingga gadôh marwah Islam, ataukah deungon seubab na aneuëk-aneuëk tanyoe tajok bak pesantren, Islam akan keumbali teugak di Aceh, ureuëng syiek lôn? Seumoga harapan lôn, harapan droeneuh, harapan geutanyoe banmandum, nyang dara-dara mita lakoe nyang lagak, mita lakoe nyang malém, seuhingga óh lahé aneuëk, jeuet keu aneuëk bijéh-bijéh ulama. Bék mita lakoe nyang sibok deungon buntut, bék mita lakoe nyang sibok deungon narkoba, bék mita lakoe nyang sibok deungon kehidupan-kehidupan dunia. Sehingga jangankan untuk mengatur kita, memimpin kita, kiblat saja dia lupakan. Bagaimana untuk menjawab, membawa kita ke alam akhirat yang luar biasa. Maka mari adoe, bék tergiur dengan kehidupan dunia. Mita calon, mita lakoe, mita ureuëng pendamping kehidupan nyang jeuet keu imum sejati, bék jeuet keu imum nyang hana makna. Ureuëng syiek lôn, di akhé pertemuan nyoe, bandum geutanyoe beumestinya tapeubuet peue nyang geuyue lé Nabi. Karena Nabi pernah neukheun dalam saboh hadis kudusi. Malaikat Allah pernah neukheun dalam saboh hadis kudusi melalui malaikat Jibril, watée Nabi sakratul maut. Singkat cerita, karab abéh mi. Watée Nabi sakratul maut, pesan nyang paleng penting. Watée Nabi sakratul maut, watée nyan Nabi neukheun bak malaikat, "Ya Jibril, lôn ridha Jibril. Lôn piléh Allah Jibril. Lôn akan lôn hadap Allah Jibril. Lôn siap untuk wafeuet Jibril. Tapi saboh permintaan ubit lôn Jibril. Talakée bak Allah Taala Jibril. Ci tanyong bak Allah Taala Jibril. Peu kheueh jaminan nyang geujok keupada umat lôn nyang tinggai di akhé zameun?" Ci neubayangkan ureuëng syiek lôn. Dumna cinta Nabi keu tanyoe. Watée Nabi karab meuninggai hana geutanyong Fatimah, hana geutanyong Aisyah, hana geutanyong Saidina Ali, hana geutanyong Abu Bakar, tidak pernah menanyakan ahli kerabatnya. Yang teubiet dari kalimat Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ya Jibril, tanyong bak Allah, peue jaminan nyang geujok keu hamba lôn, keu umat lôn, watée lôn ka lôn woe bak Allah Taala. Neubeudôh Jibril mi, neutanyong bak Allah, "Ya Allah, Muhammad akan siap menghadapmu, kembali ke hadiratmu, apabila Engkau berikan jaminan terhadap umatnya." Neukheun lé Allah Taala dalam hadis kudusi, "Ya Jibril, wahai Jibril, basyirhu ya Jibril, sampaikan khabar gembira, wahai Jibril, kepada Muhammad." "Apa itu, ya Allah?" "Innal jannata muharramatun alal umam." Syurga akan diharamkan kepada umat-umat yang lain, hatta tadkhulaha ummatuh, sehingga masuk umat-umat Muhammad terlebih dahulu. Ci neubayangkan mi, Nabi keuneuk wafeuet, Nabi keuneuk geuwoe bak Allah, Nabi karab geutinggai donya, Nabi hana treb lé nyawöng ka na bak gharghara, tetapi Nabi tidak pernah mengingatkan kehidupan dunia, tidak pernah memikirkan keluarganya. Yang diingatkan kita yang ditinggalkan olehnya, akankah diberikan peluang masuk surga oleh Allah? Uroe nyoe peue nyang geutanyoe peubuet keu Nabi? Bék ilée untuk taikot jejak Nabi, untuk tabri pemahaman kepada ureuëng-ureuëng. Ibadah nyang geutinggai lé Nabi lé geutanyoe kadangkala cupa dalam siuroe simalam. Taseumbahyang malam tinggai uroe, zikir hana pernah, sujud jareueng, tahajud hana pernah, Al-Quran ka meububok i rumoh hana pernah tabaca. Tapeugah tanyoe cinta kepada Nabi. Nabi sampai detik ajalnya terakhir memperjuangkan kita supaya masuk dalam syurga. Uroe nyoe lé geutanyoe hana taingat jasa Nabi yang luar biasa. Ci bayangkan adoe meutuwah, Malam nyoe ta-introspeksi droe, beusadar. Lheueh tawoe dari ceuramah nyoe, lheueh tawoe dari teumpat nyoe. Ya Allah, lôn akan lôn beurubah untuk lôn mè, lôn ikuti jejak Nabi Muhammad. Han ék sempurna lagée Nabi, minimal lagée sahabat Nabi. Insya Allah, meunyoe lagée nyan geutanyoe peubuet ureuëng syiek lôn, di yaumil qiyamah geutanyoe akan bersama baginda Rasul. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat bagi pribadi ulôn tuan dan umumnya kepada jamaah sekalian. Nyang peureulée geutanyoe ingat, Umi, ureuëng nyang cinta keu Nabi deungon cinta-cinta sejatinya harus membuktikan. Sama lagée tanyoe cinta kepada seseorang, harus kita buktikan dengan pengorbanan. Apa saja bukti cinta kita kepada Nabi? Yang pertama, ikut sirah Nabi, ikut akhlak Nabi. Yang kedua, wujudkan keikhlasan. Yang ketiga, percayakanlah bahwa Nabi Muhammad sebagai nabi terakhir, khatimun nabiyyin, tetap kita berada dalam agama Islam sampoe ajal meurenggut nyawa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jinoe neubeuet jaroe, geutanyoe baca doa. Óh lheueh nyan tameuseulaweuet bersama, akan taakhiri perjumpaan nyoe ureuëng syiek lôn. Insya Allah, di lain waktu kita akan berjumpa kembali. Sigohlom tabeuet jaroe, ulôn jieb ié bacut. Nyoe beuserentak nyang dara, adoe lôn nyang beuet-beuet, Umi, neuseuôt amin secara serentak ban beuteuga. Pakon? La yajtami' mala'un hatta yu'amminu sa'iruhum. Geuteurimong singkat inti dari hadis bunoe, akan geuteurimong doa lé Allah Taala apabila na ureuëng nyang baca doa, geuseuôt amin lé ureuëng laén. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولشيخنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana pat kamoe lakée tulông, hana pat kamoe lakée amphon. Desya kamoe lagée anoe bak binéh laôt, maken uroe maken meutamah, kon maken surot. Oleh seubab nyan, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe ubit ngon rayeuk. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya ureuëng syiek kamoe nyang geupeulahé kamoe ateueh rhueng donya nyoe, piléhan antara udeb deungon maté, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, andaikan ureuëng syiek kamoe ka nu awai neuwoe bak Droeneuh, ya Allah, neubi beuluwah kuburan ureuëng syiek kamoe, neubi cahya iman kuburan ureuëng syiek kamoe, neubi cahya Islam kuburan ureuëng syiek kamoe, neubi cahya ihsan kuburan ureuëng syiek kamoe. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya gurée kamoe nyang geubri iéleumé peungeutahuan, geupeugadôh awam ateueh tuboh nyoe. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, andaikan gurée kamoe ka neuwoe bak Droeneuh, neubi rahmat, ya Allah, neupeuamphon sigala desya gurée kamoe, ya Rabbana. Ya Zal Jalali wal Ikram, Ahyina bil iman, neupeuudeb kamoe deungon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe deungon iman. Wahsyurna bil iman, neubangkét kamoe di padang mahsyar deungon iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman, neupeutamong kamoe dalam syeuruga Droeneuh deungon iman. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, sabbit lisanana ala kalimatika, kalimati la ilaha illallah. Neupeuteutap até kamoe, lidah kamoe ateueh kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Rabbana taqabbal minna du'aana ya Rabbi maulana, innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ijma'na ya Allah fi jannatika jannatil firdaus ma'a rasulikal karim nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzabal qabri wa qina fitnata masihid dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khairi khalqihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin, amin ya rabbal alamin. Sama-sama, sigohlom tatôb, bèk lé neubeudôh, takheun seulaweuet meudua boh pucôk, lheueh nyan baru tatôb bersama dakwah pada malam yang berbahagia nyoe. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likullil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Sama-sama adoe. Allahul kafi. Danal kafi, likullil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Sallallahu wa sallama. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah dan para malaikat berselawat kepada nabinya, apalagi kita sebagai umatnya berselawat cinta padanya. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Engkau bagaikan cahaya yang menerangi jiwa manusia. Walau engkau telah tiada, tiada, namamu tetap dipuja. Suri tauladan akhlak mulia, menjadi rahmat untuk semua. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Wa sallim radhiyallahu ta'ala. Leubeh dan kureueng, Umi, Ado, Adun, ureuëng syiek lôn banmandum, disinoe ulôn tuan lakée meuáh. Seumoga peue nyang ka lheueh tasampaikan akan jeuet manfaat kepada pribadi ulôn tuan dan umumnya kepada jamaah sekalian. Seumoga dengan sebab pertemuan malam nyoe, Allah akan geukheundaki geutanyoe meusapat teuma di yaumil qiyamah dalam syurga-Nya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.